Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi wahaba li 'alal kibari Ismaila wa Ishaq. Inna rabbi lasami'ud du'a. Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab. Alhamdulillah. Kita sedhawe Nabi Ibrahim. Alhamdulillah, alhamdulillah kabehane puji kulillahi kagungane Allah. Alhamdulillah kabehane puji kulillahi kagungane Allah. Alladzi rupane zat wahabali wahaba kang wis paring sapa ladi. Wahaba kang wis paring sapa ladi li maring ingsun. Akto tegese paring sapa ladi ni ing ingsun. Alal kibari sertane kerentaan ingsun utawa tuwa ingsun. Ma'al kibari tegese sertane tuane ingsun, umur tuwa ingsun. Allah paring aku senajan ta umurku wis tuwa paring Ismaila ing anak sing jenenge Ismail. Wulida den lahirna sapa Ismail. Ketika Nabi Ismail dilahirna walahulan iku kedue Nabi Ibrahim tisun te umur 9 wa tisuna lan 90 apane sanatan apane taune. Wa Ishaq lan Allah paring Ishaq, anak sing jenenge Ishaq. Wulida den lahirna sapa Ishaq. Walahulan iku tetep kedue Nabi Ibrahim mi'atun wasna asyrata sanatan umur 111 tahun. Inna rabbi satemene pangeran ingsun lasami doa yektene zat sing ngrungokno donga, zat sing midanget penjalukane kawulane, maksudé zat sing midanget ning dongane kawulane. Rabbi do pangeran ingsun is'al kula aturi damel panjenengan ning ingsun damel ning ingsun mugi masolati ing wong sing tukang lakoni salat, sing tukang nikomahno salat. Wa min dzurriyyati lan saking sebagian turunan ingsun. Waj'al tegese gawe panjenengan min dzurriyyati saking sebagian anak turun ingsun. Jenengan damel man ing wong yuqimu kang bakal jumenengna sapa man ha ing salat. Wa atalan nakani sapa Ibrahim bimin lan min dzurriyyati li ilamillahi ta'ala krana oleh ngekeki pirsa Allah taala lagu maring Nabi Ibrahim. Paring pirsa ana minhum sak temene iku setengah saking anak atau setengah saking dzurriyyah kufaron ana sing dadi kafir niku. Kasus yang Yahudi sak mangke. Robbana do pangeran kita wa taqabbalan kula aturi nampa panjenengan doa ing donga ingsun al-mazkur ingkang disebut. Robbana do pangeran kita ikhtir kula aturi nyepura panjenengan limaring ingsun wali walidayya lan maring wong tuwa loro ingsun. Hadza utawi iki lan njaluk sepura kanggo wong tuwa loro. Iku qabla ayatabayana sedurunge ento dadi jelas lalu kedue Ibrahim. Apa ada watuhuma, apa permusuhane walidayya wong tuwa loro Ibrahim lillahi maring Allah taala. Wa qabla an aslamatan sedurunge ento Islam. Wakilan den dawuh napa ngene, aslamat Islam sapa umuhu ibune Nabi Ibrahim. Wa quri aran den waca apa ngene walidi dadi boten walidayya wali mufradan halim mufrad wa waladilan sebagian qiraah waladi. Walil mukminin kedhe pira-pira mukmin yauma yaqumul hisab ing dalam dinane terjadi yasbutu tegese terjadi apa hisab. Kala dawuh sapa Allah taala wala tahsaban wa lan aja nyangka sira wa ing Allah. Ya aja mbok sangka Allah iku lali ghafilan ing zat sing lali. Ketika wong dolim berdigatan dibarno pangeran, aja nyangka nek Allah ku lali. Amma sing perkara ya amalu ingkang lakoni sapa dolimuna pira-pira wong dolim. Ail kafiruna tegese pira-pira wong kafir min ahli Makkah sing penduduk Mekah. Innama yu'akhiruhum ang mestine ngakhirna sapa Allah taala gumeng adzalimin bila ada den kelan tanpa siksa. Sekarang wong dolim gak disiksa, mergo ditunda sampai liyaumin ngenteni dina. Taskosu engkang terbelalak, cara wong Jawa mendelik ora kedhep manane taskosu. Engkang terbelalak ing dalam yaum apa al-absara apa pira-pira mripat. Kenapa kok mendelik terbelalak lihau lima krana praharane perkara, dahsate perkara, taro kang ningali apa absar. Yukalu den ucapno apa ngene, sakkoso basaru fulanin terbelalak apa mripate fulan.
Fatahatuhu tegese buka sapa wong ku ing basor falam yamidhu mongko iso nutupi sapa wong ku ing basor. Muntiina hale tergesa-gesa kabeh musri'ina hale tergesa-gesa kabeh halun mukni urusim tur halin dilukno ning sirahe. Mukni urusim hale ndanakno ndase. Rafi'i ru'usihim tegese hale ngangkat dase wong dolimin diangkat ila sama ndelok maring langit. Terbelalak ndelok ning langit layar tatu ora balik ilahi maring dolimin apa tarfuhum pandangane dolimin. Maksudnya nek wis melek terbelalak ra iso mingkem. Basoruhum tegese peningale dolimin. Wa afidatuhum ta pira-pira atine dolimin kurubuhum tegese pira-pira atine dolimin ku hawaun iku ati sing kosong. Khaliyatun tegese ati ingkang kosong. Minal akli sanging akal. Mergo lifazaihim krana kagete adzalimin. Wa anzir lan ngekei peringatan sira, kawis tegese ngekei peringatan sira ya Muhammad wa Muhammad, annasa ing nusail kufar tegese ngomong kafir. Kei peringatan yauma ya'tihim ing dalam dinane teko ing kufar apa azab siksa. Dua ti azab yaumul kiamat iku dina kiamat. Fa yaqulu mongko ngucap sapa alladzina zalam wong sing zalim kafaru tegese wong sing kafir, Rabbana akhirna ila ajalin qarib. Rabbana do pangeran kita akhir. Kula aturi ngekei penundaan panjenengan nak ing kita. Ketika wong dolim disiksa ning neraka njaluk tunda, manane njaluk penundaan bi antarud dana, gambare arep ento balekno panjenengan nak ing kita, jenengan balekno ila dunya maring dunya. Ila jalen tumeka maring batas koribin kang parek. Kula Gusti balekno ning donya, kula janji nak balik teng donya nujib dakwataka. Nujib mongko bakal nyembadani kita, bakal sendika dawuh kita. Dakwataka ing ajak-ajak panjenengan bitauhid lan tauhid. Wana tabilan anut kita ar-rusula ing pira-pira rusul. Kali kalau mongko den ucapno lagu maring kufar, taubihan kelan meleh-melehno. Ucapno ngene, awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min jawab. Awalam takuno ana ora ana sira kabeh iku aksam tumus sumpah sira kabeh halaf tum tegese sumpah sira kabeh mingko blu saking sedurunge iki peristiwa akhirat di dunya tegese ing dalem dunya zaman kowe ning donya wis sumpah serampah kowe yakin malakum min zal ora ana iku duwe sira kabeh min zawale mutai pindah ning alam akhirat kamulah dulu yang yakin kalau alam akhirat min temen zaidatun zaidah manane ora pindah-pindah anha saking alam dunya ora pindah ilal akhirati maring alam akhirat. Wasakatun lan berdomisili sira kabeh manggon sira kabeh fiha ing dalem donya. Wong-wong Mekah zaman ing donya manggon fi masakinil ladzina zalamu ing dalem panggonan-panggonane wong-wong sing dolim. Dolimi anfusahum awak dhewe ladzina. Oleh dolim bil kufri lan nglakoni kekafiran nal umami sing pira-pira umat asabiko ngawus dhisik. Wata bayaran dadi jelas pakum kedue sira kabeh apa kaifa fa'al nabihi ai fi'lu nabihim kaifa fa'alna hale kaya apa perilaku ingsun to sikap ingsun bihim ing alladzina zalam kowe iku manggon daerah-daerah sing tau dirusak pangeran kowe ayo roh sikape pangeran ning mereka minal hukubati saking penyiksaan falam tanzajiru mongko ora gelem pendho sangka kekafiran sira kabeh kenapa kamu ndak mau berhenti sangka kekafiran wa dorobna lan udilano ingsun bayana tekse jelas ingsun laku maring sira kabeh al-amsala ing pira-pira perumpamaan fil Qur'an ing dalam Qur'an tapi falam ta'tabiru mongko ora gelem itibar sira kabeh ora gelem ngalap tulodo sira kabeh waqat lakaru hale teman-teman ngreka daya sapa kufar bin nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngreka daya makrohum kelawan reka dayane kufar. Mereka berusaha nipu daya kanjeng Nabi. Hai tu arobus kirane ngarepno sapa kufar. Ngarepno kot lagu ing mateni kanjeng Nabi. Saorang-orae au takidahu to nyancang kanjeng Nabi, masung kanjeng Nabi. Au ikhrajahu to ngusir ning kanjeng Nabi. Wa inda wa hilan ana ing kersane Allah makruh mutai piwalese reka dayane kufar. Ai ilmu tegese persone makruhne kufar. Au jazahu to miwales ing makruhne kufar. Wa ing kana senajan to ana utahe makana tegese ora ana apa makruh ngopo reka dayane kufar. Wa in aljumat senajan to gedhe apa makruh iku litajula supaya dadi geser minggu saking makruh apa aljibalu apa gunung. Al makna te maknane layu baru ora iso den alap layu ora perlu den pejulekno ora perlu diperdulikan apa bihi makruh. Wala durulan ora bahayani apa makruh illa anfusahum kecuali awak dhewe ne kufar.
Niki dawuh ulama teng masalah nebak maknane wa ingkana makruhum. Wal muradu te perkara kang den kersakno bil jibal lan dawuh jibal ing dalam kene. Kenapa menyebut-nyebut kata jibal? Pila den ucapno apa ngene? Utai makute jibal hakikatu ha iku ya hakikate jibal gunung-gunung tenan. Wakila lan den dawuh apa ngene? Utai maksude jibal syara'ul Islam iku pira-pira tatanan Islam. Al musyabbah ingkang den serupakno den padakno biha kelawan jibal. Fil qarari ing dalam tetepe wasabati lan teguhe. Wa fi qira'atin an sisi qira'at bi fathil amali tajula fathai lame litajula dadi wa in kana makruhum la tajulu minhul jibal sebagian qira'ah boten litajula tapi la tajulu wa rafil fi'il lan rafa'il fi'il fa'il mongko te ini mukaffafatun mukaffafah min sakila berarti namanya ini ngaten wa in nan sune kelakuan karena ana apa makruhum mereka dayane kufar la tajulu dadi gingsir minhu apa aljibal maksudnya sebagian qira'ah boten masyhur. Wal muradu te perkara kang den kersakno iku ta'zimu makrihim nganggep gedene rekodane kufar. Wakil lan den ucapno apa ngene, al muradu te perkara kang den kersakno bil makri lan rekodane iku kufruhum kekafirane kufar. Wa yunasibu lan munasabai manane nyocoki hu ing al murad bil kufri kufruhum. Alas saniyate ngatasi kira asing saniya apa dawuh takadus samawati yatafattarna min buatan syaqqul ardu wa takhirrul jibalu hadda. Takadu meme wa samawati boro-boro langit ku ya tafakkurna dadi hancur apa samawat minhu saking kufril kufar utawa minhu saking kaulil kufar hampir saja langit itu runtuh karena orang-orang kafir ngomong Allah salah ngomentari pangeran salah watan syakkulan dadi pecah apa al-ardu bumi wa takhirulan dadi runtuh apa al-jibalu apa gunung haddan kelan runtuh tenan ini anta aulir rahmani walada karena orang-orang kafir mengira Allah punya anak itu hampir meruntuhkan langit. Walal awalilan yang atasi kiro asing pertama kuri aden wato ngene wa makana. Yaiku nganggo wacanan wa makana, nganggo makna nafi. Fala tasaben namung aja nyangka temen sira Allah ing Allah kok sangka mukhlifa wa'di ing dat sing nyulayani janjine Allah. Allah janjane rusulahu ing utusan-utusane Allah. Jadi binasri klan den tulungi. Inna wa ta'ala Allah ta'ala wa azizun dan sing menangan. Maknane ghalibun tegese menangan. La yu'jizuhu ora iso ngapesno, ora iso ngalahno ing Allah. Apa seun perkara apa wae. Gunti komentar Allah itu zat sing gampang nyiksa utawa sing punya kekuatan menyiksa. Miman sange wong aso kang durakani sapa manhu ing Allah. Ini kalau terangan ya. Alhamdulillahilladzi wahaba li 'alal kibari Ismaila wa Ishak. Ini terus kalian gimana? Semua ahli tarikh, ulama-ulama tarikh itu sepakat. Nabi Ibrahim tiang Palestina, yang Budi Palestina. Dan Palestina itu Baitul Maqdis, jadi punya tempat suci namanya Baitul Maqdis. Ini Baitul Muqaddas. Kemudian Nabi Ibrahim dakok Nabi Ismail teng Mekah, teng Budi Mekah. Lewat Ibu Hajar. Jadi Ismail niku anake Nabi Ibrahim lewat ibu sinten Hajar. Saat punya anak Ismail niku yuswane Nabi Ibrahim sinten 90. Kemudian setelah itu dia anak Ishak lewat ibu Sarah. Ibu yang berbeda umur Nabi Ibrahim sinten 100. Semua ulama sepakat terpautnya Nabi Ibrahim Ismail itu 13 tahun. Jadi Ishak Ibrahim dia anak Ishak sing lewat ibu Sarah, kemudian Ishak dia anak Yakub, Yakub dia anak sinten Yusuf. Yusuf di dulur Yahuda. Nggih di dulur sinten Yahuda yang sekarang melahirkan komunitas Bani Israel. Ya, Bani Israel yang kula nate nerangno teng iki ya ada yang hidup di Madinah, di Mekah termasuk sebagian yang hidup di Israel yang sekarang. Ibrahim duwe anak Ismail lewat ibu Hajar menempat teng di Mekah. Ismail terus rabi kalian suku Jurhum. Ini ku suku pertama yang melintasi Ka'bah. Terus ketemu Sayyidah Hajar dan transaksi supaya bisa minum air Zam-Zam. Terus lewat ibu saking Jurhum niku nglahirno bangsa napa Arab. Ini rumono sejarah ini disebut wa adna bila raibin inda dawil ulumin nasabiyah ila dabihi napa Ismail nisbatuhu wa bahwa secara teori nasab kalau saya Adnan pastilah intisab teng Nabi Ismail bin Ibrahim.
Ini rumah tenan. Kalau Ibrahim itu napak tilasnya itu dari Baitul Maqdis ke Ka'bah. Sebab itu ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam jadi nabi, di antara rute napak tilas ini ku subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram, mewakili tempat Ibrahim juga ilal masjidil aqsa yang juga napak tilas enten Nabi. Ini rumah tenan. Ya sudah terus menjadi tempat suci dunia ngantos samangke cara Islam di siji Mekah, nomor loro Baitul. Terus tempat suci sing biiro dari Rasulullah atau permohonan Rasulullah niku ketambahan tunggal niku Medina. Medina itu tidak didesain kota suci. Dulu namanya Yathrib. Yathrib niku nggone gudang, nggone setan, nggone demit. Yathrib ngene apa? Demit. Kalau teng pinggire Yathrib ono jenenge Jufa. Jufa itu daerah demit. Golongan jin Aladin macam-macam itu bisa kok. Jufa golongan setan demit itu kan Jufa. Sampai Nabi bergundal Yathrib niku jin-jin Yathrib dipisah ke Jufa. Terus jadi ini cerita terus. Walhasil Nabi suatu saat dua putu jenis Abdul Qadir Jilani. Niku sangka Yathrib Jufa dipindah dengan tengene manake wadin min waro disaron. Terus dari wong Jawa pokoke ning gua serintil. Kata aku wadin min waro disaron. Kalau yang Jawa itu Jabal Qaf jadi Jabal Qaf, nak wadin min waro disaron jadi gua apa? Kowe mesti ana. Mengko sampean ngandel, aku lho wong alim sing ora sehat. Apa ora kejumpan kebodhon ngono kan. Jabal Qaf ora ono. Napa Jabal Qaf? Gua sing wadin min warati napa? Saran sing kita manakipan berarti ora paham, tak entuk pitik ora tau paham. Jadi di mana kira wonten napa cita wadin min warati napa? Saran. Wong Jawa daripada repot darani gua napa? Cerita. Nggodhog. Barang Kanjeng Nabi teng Mekah mboten sukses karena 13 tahun jadi Nabi diusir wae direkodaya mbek wong kafir Mekah. Akhirnya Nabi pindah ke Yathrib. Sausé pindah ke Yathrib karena orang-orang Yathrib itu menerima Nabi sepenuh hati dan total. Sehingga mereka kemudian dikenal sebagai sahabat. Bahkan orang Yathrib menganggap Rasulullah itu yang punya Yathrib. Yang punya apa? Yathrib. Ya Rasulullah, ini kota milik kamu. Semua orang di sini milik kamu. Semuanya milik kamu. Terus sebanyak itu diarani Madinatul Rasulullah. Nah, ngono Yathrib itu terus sekarang dikenal apa Madinatul Rasulullah. Setelah menjadi Madinah ini Rasulullah matur tengeran, ya Allah, sebagaimana Khaliluka Ibrahim. Jadi gue nak jadi wali itu jadi ulama itu kudu niru panjenengan. Ya Allah, kalau kota Mekah menjadi suci karena kekasihmu Ibrahim, dan kota Palestina jadi suci karena kasih Ibrahim, saya juga kekasih. Maka saya mohon kota Madinah juga jadi kota Nabi. Karena proposal dikasih Nabi, kota sing nate nggon demit, niku jadi kota Nabi suci Madinah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini rumah tenan. Lah yang perlu dicatat dari Quran ini, kenapa Nabi Ibrahim sampai dikenang Quran? Mau cerita alhamdulillah. Aku syukur banget. Wis tuwa kok tetep duwe anak sing sitok jenenge Ismail. Sitok jenenge apa? Tenggene surat Zukhruf ayat 26. Dan itu saya tidak akan lupa ayat itu. Mungkin sampai patut dimalik. Obsesi terbesar Nabi Ibrahim adalah waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Nabi Ibrahim itu namun gak ada obsesi tunggal teng dunia. Ini ku menjadikan kalimat la ilaha illallah sebagai kalimat yang berkeabadian, kalimat yang turun temurun ning anak turune Nabi jinten. Nah ini perlu sampai catat. Mulai sampai rasa tiang-tiang sing kangen Imam Ghazali, kangen Imam Syafi'i, kangen Syekh Qadir. Beliau itu wali-wali sing pun wafat. Jenengan Fatihah jenengan dongan. Sing ora usah mbok kangen nih, sing nyekel agama saiki tetep kuwe. Sing urip ya kuwe. Nah, Nabi Ibrahim ini ngono tenan. Nabi Ibrahim itu sadar, aku wong soleh, Nabi kekasih pangeran, tapi tetap mati. Aku harus jalan terus. Dan itu satu-satunya cara, memang beliau harus punya anak. Sebab itu
ketika beliau mereka Allah sama anak Gusti kula tetap mati. Nak mati sing terus agama jen. Walhasil pangeran ya dengan tanda kutip intimidasi terus. Pokoknya agama ini terus bener. Semua agama gak menarik. Orang mau gaji ini, orang mau prestasi ini, orang mau gelar. Agama itu aneh. Mulai kalau bolak-balik mantul. Hadis bada'at dilu ghoriban wa sayaudu ghoriban. Agama itu aneh. Itu orang tak ngenteni maca nganggo cingkrang juga terus agama itu aneh. Semua logika agama itu aneh. Mau nangatin kula. Cara teori ekonomi nabung itu bagus. Memikir masa depan bagus. Cara agama sedekah wae. Membuat duit darani. Wah aneh. Cara teori ekonomi, cara akal waras kan buat duit ya hilang. Buat duit ya elek. Sing apik nah. Aku mau bilang sing apik to ta. Ora aneh. Jadi agama teorinya pancen apa? Aneh. Wong mesti teorine kon nyimpen duit, cara agama kon buat. Orang prospek lah, orang buat tanam ning investasi ning PT kon yakin, nek sedekah mesti digenti pengiran. Ora jelas prospeknya, hitung-hitungane saham apa ning PT apa ora jelas. Kon yakin nek digenti, ora aneh kuwi. Di agama, jadi kowe ora usah maca aneh wis ah. Mergo teori agama wis napa? So aku pokoknya mau alim kita, mau orang rezekimu tempat diri, dia asal usulnya dia mana? Untuk polisi beres, orang pekerjaan tetap, orang warisan yo, orang tetap kon yakin ya. Yo akhirnya kan, yo bener wong komunis sederhana, agama itu candu masyarakat. Jadi tidak siap menghadapi masalah, terus menghibur diri dengan agama. Setelah cara wong komunis, nak dari agama candu napa? Masyarakat. Misalnya kuwere waktu kan betah itu kan suara pokoknya dihibur-hibur dewe kere-kere dewe dihibur-hibur dewe mulanya cara orang komunis agama candu nopo mas ini rumah tenan dengan agama yang tidak prospek ini Ibrahim tentu tahu sing itu terus agama mah anak itu mergo sing siap podo-podo gak prospek agama ora ana iki pangeran ngadani him anak emiku makili dua kota suci, sitok dakok Palestina, sitok dakok Mekah. Lalu Siti Hajar ditakok ning gone Mekah ku temangsan. Biwadin wiri wis ning gone gurun tampono tanaman. Anake cek cilik bisa. Pas Nabi Ibrahim berbalik Hajar bengok-bengok. Lho aku mbek anak cilik mbok tinggal ning kene, mbok tinggal sapa ora ono wong, wong-wongan yo ora ono apa-apa ora ono. Ibrahim mlaku wae. Lalu jadi tiru sama tablet, aku nak sambil begini ditinggal, bukan Ibrahim. Lora aku bencanan orang nyek, aku orang sanate. Orang sanate. Cuma Ibrahim untuk wahyu, aku nekat kan. Tapi orang sanate, jelas orang sanate. Bedanya Ibrahim nganggo wahyu, ya ini aku nganggo tawakal, nganggo nekat terserah masing-masing. Jelas orang sanate. Nanti ngenyek malah rada tanah. Buat ini. Jadi Ibrahim itu ya sebagai bapak karena dia menengah tapi tidak menengah. Sampai beberapa langkah Nabi Ibrahim tidak menengah, tidak ada orang tua. Abi amri robbika. Apa itu kelawan perintah pangeran? Ibrahim tidak menengah memantau. Terus Siti Hajar saat itu bilang iran la yudayyani. Kalau itu keputusan Allah bakal nyanyi aku. Ya sudah Ibrahim terus balik temui Palestina. Baru balik ke Palestina yaitu tadi. Ketika Sayyidah Hajar butuh air, beliau ke sana kemari tidak dapat, Bina Sofanopo, Wal Marwah, dikenang jadi sa'i. Jadi sa'i itu perjalanan Hajar mencari air. Ketika mencari air gak sukses, ketika Nabi Ismail, Torah Bayin, Torah Saniki nangis kejat-kejat juga nopo nabrak-nabrak sikile teng tanah, malah keluar air nopo Jam-jam. Jadi jam-jam itu dalam bahasa Jurung itu Ismaiyah, hai air berkumpullah itu jam-jam. Ya kemudian terjadi air hujan yang sekarang itu baru kaya telapak kaki ini Nabi Sinten. Nah saat itu terus ada kabilah Jurhum liwat karena mencari air, terus berkoalisi kalian Sayyidah. Terus Ismail Rabi kalian kabilah nopo Jurhum, terus kemudian menjadi bangsa nopo. Nah ini rumah. Nabi Muhammad niku nasabe tok dugi sinten Nabi Ismail. Ismail bin Ibrahim niku ana. Orang-orang Yahudi, Yahuda bin Yakub bin Ishak bin itu. Lan Kanjeng Nabi gak seneng Yahudi ora iso. Wong Kanjeng Nabi cara ora saking gedene ya kontroversi. Berhubung gede ya tenang mau.
Sama tak cerita Nabi itu nanti Pak murid-murid itu tukaran di Yahudi, tapi Nabi itu tahu ngeritik Yahudi. Mereka yang minta aneh. Kenapa? Jadi kita nyata misalnya. Ya betul. Wong Nabi lewat Nabi Ismail bin Ibrahim, kok wong Yahudi dok Yakub bin Ishak bin. Suatu saat ketika Bani Quraisyah perang kalah, Bani Mustalik juga kalah. Malah Nabi untuk bojo dulu. Sehingga anaknya tokoh Yahudi. Jadi itu Sofiyah kalian sinten juga. Itu jangan anaknya orang Yahudi. Ketika Sofiyah jadi garwane Nabi itu jadinya ide Hafsah bin Aisyah. Ya bintal Yahudi, dasar utak Yahudi. Dasar utak nopo. Sofiyah menangis, mereka dimaki-maki. Anak turunnya orang nopo. Ya. Sampai jadi asbab nuzule wala nisa min nisa'in asa ayyakun khairam min. Iku jare ahli tafsir asbab nuzule Aisyah bin Hafsah sering maki-maki sinten Hafsah. Mergo anake wong nopo. Tapi apa kata Rasulullah saat itu? Ya Hafsah, kowe kepengin ngalahno Hafsah. Ya Sofiyah, ya Sofiyah kowe kepengin ngalahno Hafsah sampai Aisyah. Mungkin bagi Nabi kulon dinnya jarene Hafsah dan Sofiyah kan ini. Mbah-mbah kuwi Nabi. Ana min dzurriyyati nabiyyin wa tahta nabiyyin. Mbah-mbah kuwi Nabi. Lan dadi bojone Nabi. Nah, kuwi bojo kesayangane Nabi lah bapak enggak Nabi. Bapak yo ora apa. Semenjak itu Aisyah menang. Nak darah yang mengalir ke Sofiyah, darahnya para apa? Nah, termasuk Nabi sing jalur yang diterima yang jalur sing jalur Yusuf bin Yakub bin Zurah. Grup-grup nama ya lu. Ya. Sama tadi. Ya sudah begitu. Nah, kelebihan orang Yahudi itu satu, tidak punya dosa sih. Sebab itu di Quran tidak pernah menghujat Yahudi punya dosa apa. Dalam terminologi modern sekarang, orang Yahudi itu menyebut Allah itu Yahweh. Y huruf kapital, A huruf kapital, huruf kapital, W huruf apa? Kapital. Itu secara suara itu mirip Yahweh. Mereka bilang apa? Sebab itu Quran tidak pernah kritik Yahudi karena dosa syirik, karena orang Yahudi tidak punya dosa apa? Syirik. Orang Yahudi tidak trinitas. Sebab itu dosa orang Yahudi mulai dulu yang dikritik Quran itu killer, pembunuh. Ini ku ayat turun al-anbiya diwiri apa? Jadi ku anak turunnya konsisten nurun dengan tidak dipahami. Nah masalah dosa membunuh. Jadi dosa orang Yahudi disebut Quran dosa ayat turun al-anbiya. Jadi dosanya apa mau ikut sejarah nih. Nah, karena turunannya Nabi Ibrahim sebagian dari wong sing macam-macam sing kurang ajar niki, wau ngendikane Imam Suyuti sebab niku turunannya Nabi Ibrahim wa min dzurriyyati. Sebagian anak turun kula dadekno wong apik. Ibrahim apik donga kabeh ora ngontapi. Mergo seninceng ning Allah Mahfuz dikandani pengiran ra iso dina kabeh ra iso. Oh itu tetep sebagian. Jadi mulane wa min dzurriyyati mergo mana pemenang kue terima kiai malah ra iso. Ibrahim wis dikandani napa? Nah, kabeh tetap apa? Ya nyorok, mana Nabi Ibrahim itu ngenes tenan. Bukan ini balik tentang hubungan ini pulau berjenengan. Sebab apa Nabi Ibrahim kok begitu bangga di anak ini kok? Pulau cerita bolak balik tentang itu. Semoga saya ngaji ke pulau. Jadi utama itu seneng ke anak. Kita mesti mati. Apapun bentuknya kita, ngawur-ngawur kita, tetap Islam. Kita tidak pernah janggal terhadap kalimat tauhid. Wes akulon bolak-balik kancanan wong nakal, wong bergundal macam-macam. Niku mbok didonatori Amerika di Australia tetep ndarani pangeran Kusito. Wes duwe dipangan lah, tukang ngakali lah. Aku darani pangeran telu tetep ra gelem. Islam kok darani pangeran telu tetep napa? Wong terusuhan beberapa kali teng kapal-kapal. Itu memang sampai Jumatan ra oleh. Niku sing ra Jumatan ora oleh ngibadah ora oleh. Jadi tetep ra Jumatan, tetep minum. Iki gak trimo nang masjid ra oleh napa? Wong Islam itu tukang minum, tukang mabuk, kan orang masjid itu kubur. Jadi para berguna pun, pokoknya api wong sing dua kalimat tauhid itu tidak api tetap sadar. Lah dengan jadi bujuk kemen atau zina mabuk, yo. Kau ini sadar, itu ajaran api. Mereka dua kalimat. Coba kalau dari awal tidak punya kalimat tauhid, dia tidak akan bisa melogika ajaran agama sama sekali. Amalan ini penting peringatan kangge kula jenengan. Kalimat tauhid ini yang harus diwarisi oleh anak turun kita. Sale kula diben dimati, sing terus nom si anak kula. Anak kula butuh kula. Sebab itu anak ini tidak sekedar anak genetik tapi ya anak agama. Ini anak nopo?
Karena anak kita lah yang meneruskan kalimat tauhid. Nerusno agama sing logikane gak masuk akal. Iki disebut beda adil napa? Misalnya, wong rabu cuwili cilik jilat yang mergawe nabung. Kok gede sithik investasi. Di karya apa sing ngatelo duwe. Anak itu kan konsolat dilatih kunut, bariku dilatih sama. Itu kan gak harus yang prospek kan. Semua ajaran agama ora ono sing prospek secara ekonomi. Loh sudah ada prospek gini kalau tidak kita lalu siapa kan? Lalu siapa? Loh wong takon lagi buat latihan walau dolen kok tak ulang rong ulang niku untuk opo? Umpama perhitungane iku materi untuk lah sebab karena agama yang aneh ini, nabi-nabi dulu sadar, sing iso terus agama mau anake nabi, utawa anake wong Islam, pokoknya anake dhewe ora wong liya. Karena menerangkan orang lain tentu kesulitan. Nah ini sing dimaksud teng surat Maryam, wa inni khiftul mawaliya min wara'i wa kana timraati aqim fahabli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yakub. Nabi Zakaria itu seorang nabi. Dia ini keponakan luar kan, jadi keponakannya Nabi boleh disini makan akal. Podo keponakannya kiai itu rata-rata gitu makan akal. Sajane Nabi Zakaria sempat gini, wes aku raja anak Allah, keponakanku pikiran, wes raja anak Allah, sampai tua itu raja anak Zakaria. Pede deh, mereka raisa di anak Allah, keponakannya tinggi sedikit, jadi wong alim, jadi wong so. Tapi keponakannya budik. Waduh, pusing, sampai wa ini itu. Kulo niku kuwatir Gusti. Aku ane ponak-ponakan kula. Mulane dari ulama tafsir, wa inni khiftu jurul mawali. Kulo kuwatir kelakuane ponak-ponakan niku kan. Boten kasil Gusti. Pokoke nek niku diadalo boten. Akhire pasti mila juga apa? Wali. Boten Gusti iki kudu darah daging kula piyambak sing terusno dene. Tapi masalah itu lho wis tuwa-tuwa, bojo kula man kentenan pengiran sing tersinggung. Lah problemnya apa nak ngono? Zakaria. Pengiran sing kentenan apa? Cek kuwe tuwek, bojo mantul, saya enggak masalah. Nah jadi pengiran kala roh juga wa alaiya apa? Itu sih bagi saya enggak masalah. Waktu sekolah itu kami kok dua dalam tahun apa? Lah aku zaman kayak gue wangi gue juga ora yo siksa ae. Dari pengiran yo lucu, wong nabi yo dibantah. Nabi dia bodoh dia veteran pengiran foto kok janggal lah ya repot. Wasatnya lagi terus dimaringi Nabi ya. Jadi Nabi Zakaria kesampaian dia anak sinten ya. Ya sudah. Jadi mulai dulu orientasi orang-orang soleh itu dulu ya. Makanya jadi kuno kon wae mantel tenan. Bu mantel itu mergo keberatan saya kira enak, bu keberatan rabi anak ya ora jelas, ora jelas. Kaya ora sing gremeng. Kok enak. Kiai itu dosa Israel yang tak galak-galak lagi ya. Enggak kiai nak ngono. Gus muni fatwa apa dengan setuju. Ya nak rokok ngurus kesehatan setuju. Gus wong larat hiburan rokok kok haram lho. Hiburan wong larat mau napa? Kan kula nu kiai Gus larat. Hiburan rokok masih ada orang tombol ya ora. Jadi sekarang lo tidak biasa tombol, biasa maksiat hiburannya agak itu kiai itu hiburan lu mau rokok pikir lu sholat. Nanti sekarang lo hiburan lu apa? Juga dia tuh mana? Gak terima begini. Kalau aku kiai gak di hiburan lu mau rokok pikir lu sholat. Nanti sekarang lo hiburan. Benar. Ya tak boleh haram begini. Tapi ya, umpama fatwane kiai kata iki ya ganggu kowe. Ora, pangeran maklumi ya. Lho piye? Nek ora marat anak ya, iku hiburane mung ikut tok. Lah dalam Nabi juga niku tanah kafu tanah dalu Pak ini ngubahin dikumul. Kena nikah nanti anak akeh mergo aku bangga anak umatku. Cuma bayangin Nabi akeh gak meler gak penceng ora bener ora bareng anak akeh. Gak rumah panjang meler, tentu ya ada di kebanggaannya Kanjeng. Anak ibu apa sih tok rewel mecah no piring, sutok mecah no TV, tok mau wayu itu kan. Bapak ayahmu aman terus bojo. Pas mata no. Gara-gara santri banyak yang ekstrim, penting anak kakek setahun. Jadi papa tuh cuy nih kan. Kumakai dia rewel, adiknya lagi lahir. Wah, masuk Allah. Mereka dari Nabi, dari ngomong di anak
Ini maksudnya tak pikir orang. Kalau sama itu modern. Yo terpaut tak 2 tahun atau 3 tahun. Nah per tahun itu tetap lagi kebanggaan. Mesti amu-amu. Kecuali kesuka Nabi Sulaiman, anak sitok pelayan papa. Paham? Wah ini bukan masalah. Pun terangkan. Logika la ilaha illallah itu hanya bisa diwariskan oleh orang-orang yang sudah berdarah mukmin. Jadi cerita alam gaib. Karena orang yang berdarah mukmin, sel-sel darah mukmin lah, yang mulai neng alam dar, nih rumah lo tenang, teng alam dar, alam yang tidak bisa dianalisis pakai akal, itu menerima logika syahadat. Jadi itu tenggene Quran, alat tu firobdikum qalu nopo. Jadi zaman kita belum didesain kayak begini, zaman kita belum punya kesadaran begini, itu organ-organ kita, darah kita, saraf kita ini sudah pernah bersaksi bahwa la ilaha illallah. Kemudian diperdebatkan oleh orang-orang modern, lalu itu kapan dan prosesnya kayak apa? Nah, prosesnya kayak apa modern juga. Saya ini zaman kue jadi janin, zaman kue jadi janin, jadi orang yang bohong, itu juga bernafas. Sistem organ tubuh kamu juga sudah butuh makanan. Kata para pakar juga mana? Orang buat apa? Carane. Orang buat apa? Carane bernafas. Orang kelap sampai air tuba. Kue orang tambah peteng. Yo damai-damai kan? Mau senengane kok jangan. Nah, aku janggal yo coba pinter. Kan lucu ya, orang modern itu lucu. Di satu sisi aku pinter, di satu sisi tunggakannya menjanggal bagi agama. Nah, pinter ya udah janggal. Ciri utama orang pinter itu bisa menjawab masalah. Karena berdibantah orang sama aku pinter mau goblok. Saya ini orang pinter saja janggal ya, berarti goblok janggal. Kapan? Berarti kan ya goblok, kenapa? Mikir ya, ketemu kode cangkem melek lah, kode cangkem melek lah. Lho kok wong pinter tak bodoh, aku wong pinter wae janggal cara agama. Lho janggal penggawane wong. Nah wong pinter ora janggal. Ya, tapi masalahnya gimana sampai agama cara berpikir gini-gini. Lah itu jenenge janggal. Nah janggal tak kok wae ngaku bodoh tak terangno. Lah nek ngaku pinter kok bodoh ya ngomong kok nerangno wong kotok. Iwak kalau orang mau mutazilah tak, pangeran karepe piye, gawe-gawe ini dewi, disesat-sesatno dewi. Baru itu dilebokno neraka karepe. Nah, monggo aku dadi pangeran yo tak ketemu, enak karep piye, trimo kawula ora rokok untuk takok lek karep yo. Enggak, andikan saya jadi Tuhan juga tanya kamu, kowe takokmu iku karep lalu kono jawab, karena saya janggal Gusti. Maunya apa engkau? Saya pangeran aku orang janggal, orang tanpa kok karep piye, aku mesti bodoh-bodoh, lane tak. Tapi nak bodoh jadi ukuran, wong bodoh kok jadi hukum. Paham ini kalau terangkan. Sel-sel darah kita zaman yang alam dar, jadi kalau kitab-kitab tasawuf, ini sudah menerima konsep tauhid. Ini disebut wa'id al-qadar bukan min bani agama min dzurriyyin dzurriyyatahum wa asyhadahum ala anfusihim ala tunapa dirabbikum qalu. Jadi kita di alam bawah sadar itu sudah menerima konsep napa, termasuk orang-orang kafir. Orang-orang kafir yang sekarang percaya Trinitas atau yang sekarang sedang ateisme atau yang nihilisme, yang tidak percaya ada faktor kekuatan Tuhan. Itu organ-organ tubuhnya, sistem sarafnya pasti tetap percaya unsur yang bernama Tuhan. Makanya Quran terus wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ardh. Kalau orang-orang ateisme, orang kafir kamu tanya, siapa yang menciptakan langit dan bumi? Pasti mereka bilang layakul Allah, pasti unsur Tuhan yang kita. Sebab itu di barat-barat sendiri orang-orang modern bilang ini partikel Tuhan, yang sakral, yang mereka hanya malu-malu saja. Jadi misalnya nak santri muni keramat, mukjizat, nak wong modern, wah itu faktor wong muni keramat itu orang gendong, muni faktor apa? Aslinya podo goblok, Pak. Lha nak muni keramat kan kayak musuh baru, kan pegawai ini santri, jadi muni faktor muni muka apa mau niru itu, indra keenam. Tapi podo ae orang goblok ngomong aku, Pak. Pokoke butuhe dekne itu nggih istilah deh. Paham ya? Lu ini berarti dia bodoh aja.
Artinya apa? Dia sadar betul bahwa alam raya ini nggak bisa dirumuskan pakai otaknya. Jika dia pokoknya sistem alam raya itu ada faktor X-nya. Itu bohong. Nah, muni Allah kan katut wong Islam, muni keramat katut santri, ya muni. Empok lah kau tak prima, pokoknya butuhnya ra kembar, butuhnya apa? Butuhnya ra podo, butuhnya ra apa? Tapi yang jelas ada kepastian, dia tidak mungkin mengklaim dirinya sebagai Tuhan. Juga tidak mungkin dia mengklaim dirinya menciptakan langit dan bumi. Karena pengiran namanya ampal itu sama wasi wala. Ya wes nanti nera percaya pengiran, anggap aja ini gawe langit gawe itu. Apa ini ada keyakinan itu kan? Tidak manusia tentu tidak punya keyakinan bikin langit dan paham ya? Lalu logika neng alam dar tentang tauhid ini kemudian mengkristal menjelma jadi anak kita. Sebab itu kalau anak pertama kali lahir oleh Islam dianjurkan pertama kali dengar itu kalimat. Bahkan dalam kandungan sendiri itu sudah merespon tradisi-tradisi bertauhid. Yang sekarang dikaji di barat bahwa janin itu bisa merespon musik. Dan kalau anaknya musik itu perasaannya halus rubia, itu halus rubia. Nah, musik itu memang jauh sebelum itu Islam juga sudah cerita begitu. Misalnya sampai kalau lagi tiba itu wasmuhu syaibatul hamdi humidat kisolugus terus wasmuhu mujamiun sumaya kosil takosi dibila juga sampai terusnya wasumi afi sulbihin nabi sallallahu alaihi wasallam dzakarallaha ta'ala walam Sayyid Kusoi sebagai babahnya nabi itu sering janggal. Kenapa di organ tubuhnya itu sering ada desingan tasbih, ada bisikan tasbih. Padahal dia sendiri tidak pernah paham. Tasbih itu apa? Menghamba sama Allah itu apa? Allah itu siapa? Babai Nabi wong umi ora paham. Golongane Kusoi, golongane ini semua itu babai Nabi. Murrah bin Kilab wong jenenge wis kacau. Wong Murrah bin Kilab. Nah Kilab pas sama kalbun. Memang begitu mati janggal. Kusoi itu wong jenenge babai Nabi ku jeneng keliru. Yaitu Sayyid Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muthalib. Padahal Abdul dinisbatkan oleh Allah itu salah. Paham ya? Jenenge bayi Nabi jenenge Abdul Muthalib. Iku jeneng salah cara Islam. Mergo Abdul iku hanya Abdul paham ya? Ora oleh wong kok kawulane Muthalib, paham ya? Paham ya? Lho kok iki cerita ilmiah. Tapi Abdul Muthalib, Abdul Manaf ku janggal. Kok krungu kata Allah lan dene jeneng anak Abdullah. Kok bener paham nggih? Lho iki sampeyan cerita nih kok guyu. Wong kula wong alim. Dadi jeneng Abdul Muthalib ora salah. Cara Islam ora oleh kawula kok liyane kawulane. Dadi jeneng Abdul Manaf itu jeneng salah. Tapi dene ra iso mungkiri. Nggih ra iso mungkiri desahan tasbih jeneng napa mal teng gegere visul bi ada. Subun manane napa? Dia tengkawatan seger. Dia waktu itu. Karena bisikan itu dia jadi anak-anaknya relatif benar. Begitu Abdul. Paham ya? Jenenge mencinten Abdul. Nah di dulu cerita padahal Sayyid Abdul enggak menangi orang Nabi. Paham ya? Teng zaman Patra. Abdul Muthalib dia orang menangi Nabi teng zaman. Artinya dia tahu itu lewat daun-daun ini suara gaib. Mulai kan berjadi tiba ketika Sayyid Abdul Muthalib karena Sayyid Abdul kan wafat ketika Nabi umur 6 bulan tengkang. Abdul Muthalib ora terpelajar, ora tau maca buku. Bareng dhek diputu Nabi Muhammad iki pokoke dhek entuk wangsit. Entuk wangsit iku wasamihi idza wa du'ati Muhammadan di annahu satu maduna apa? Pokoke dhek entuk wangsit ketoke putuku yo bersejarah. Segala perilakunya baiklah dari Muhammad yang segalanya terbukti wasami idza wada'i Muhammadan li annahu satu madina kok. Lalu sune Abu Lahab ini bersamaan roh nak wong alam dari iku ngrespon. Abu Lahab iku musuhe Kanjeng Nabi. Lan Kanjeng Nabi ra iso lan jasa kafir ora. Abu Lahab bareng roh jenenge Muhammad. Raine ganteng serak terus menarik. Wah iki pemimpin tenan ponakanku tenan di anak-anak. Disewakno amat khusus rumah Kanjeng. Jadi kalau Nabi gede ini itu dibiayain. Mari kami pengiran di lucu. Musa dibiayain Fir'aun. Kalau Nabi dibiayain. Lalu kalau Nabi diceritakan dari Abu Lahab yang gede itu.
Cuman nglarang Abu Lahab itu sing rumah tangga. Bahkan pangerane disomasi Gusti. Masih jenengan nyiksa Abu Lahab pancen kafir. Pokoke dina kelahiranku Senin niku Abu Lahab tutup diskon. Apa? Diskon. Piye wae dina niku Abu Lahab rumahku. Mulane nek aku wae Abu Lahab seneng. Wae ning neraka kena dina Senin. Lho pancen tenan. Ya sudah begitu. Abu Jahal juga sama. Islam itu sampai populer diyakini agama benar itu baru kayak Abu Jahal. Baru lucu. Islam benar itu baru kayak jinten. Zaman tak cerita. Dan ini semua ulama sepakat. Nah, ono unsur Abu Jahal. Abu Jahal niku gelare Abdul Hakam. Gelare apa? Abdul Hakam. Orang paling bijak di Mekah niku jenenge Abdul Hakam. Ya Abu Jahal. Abu Jahal orangnya religius. Sehingga dia kalau menentukan sesuatu yang prinsip istikharah dulu. Nah, istikharah. Ketika dia mau perang Badar melawan Rasulullah dan Muhammad itu ponakan dia, niku istikharah dia. Ya ta'allaku di astaril Ka'bah, kiswah Ka'bah dicekap. Itu disaksikan sonat di Quraisy, tokoh-tokoh apa? Dan dia sumpah terang bagai maklumat. Aku istikharah, sekseni. Ya Allah, siapa besok yang menurut jenenganku salah, itu harus dibunuh. Jadi pokoknya kita ini bahwa besok yang mati itu yang salah. Bahwa cara Jawa salah saya. Disertai orang mati. Barang perang Badar Abu Jahal mati. Kenapa Abu Jahal? Mati teh. Ngomong sing saya terbaik. Nah ngono sing salah Abu. Mulane perang Badar diarani perang Furqan. Wa ma anzalna ala abdina yaumal furqan yaumal taqal jam'an. Neng dinane wong Islam ketemu wong kafir diarani yaumal furqan. Yaumal furqan yaumal taqal jam'an. Perang Badar diarani perang Furqan. Sing iso bedakno antarane hak ambek batil. Mergo pasti ku wong kafir ngerti nek Islam sing bener. Mergo barokah sumpah terapai sinten Abu Jahal. Gak repot tapi jadi gue nabi di rumah Abu Lahab kebenaran tampak mergo sumpahe Abu Jahal. Wis ora tau tarik yang dikersakno pengiran gak kok. Mau kersane. Yo wis kepen pengiran kersane. Juga lagi kita utang jasa ke iblis barang itu. Mulai repot kersane pengiran. Kowe ning dunya baru kae iblis. Muga iblis gak larang nabi-nabi Adam ora nggodho ora bakal lindung. Kowe ning dunya inta itu mergo baru kae enten. Ora repot. Mantap ya iki mate kae iblis juga baru. Ya ono wae wong aliran sing ada-ada ora wae pengen yo misteri tebak-tebakan. Jadi iblis sama tak ceritanya. Iblis itu malaikat paling busuk. Jadi iblis itu malaikat paling banyak pengeran, banyak senine pengeran ya tenang otak, gaya tenang otak kawalan. Sampai tak ceritanya. Iblis itu malaikat paling busuk. Makanya dari ulama-ulama nahu bantah-bantahan. Fasa jagal malaikatu kulluhum illa iblis. Ini wajar harokatnya illa iblis. Wong nahu sepakat. Nah diwaca nasab berarti istisnae mutasil. Paham ya? Nah istisna mutasil artinya mustasna jenisnya mustasna min. Ini kalau orang yang pintar-pintar kasih lampu. Illa iblis harokatnya apa? Nah apakah berarti istisnae apa? Mutasil. Nah mutasil apa berarti? Mustasna jenisnya mustasna min. Berarti iblis jenisnya malaikat. Redaksi ini pada dajjal malaikatu kullu asmaun illa pabir malaikat sujud kecuali iblis. Berarti kan iblis kudu anggap jenisnya kan gak iso pabir kiai kudu kecuali malaikat ra iso. Lho iki nek kudu pabir kiai kudu salat kudu tahajud kecuali malaikat kan ra iso. Mergo ora sejen kabeh malaikat sujud kecuali malaikat itu sing jenenge kan kudune ngono artine lho piye kabeh kiai tahajud kecuali kiai jenenge rugen kan kudune ngono ora oleh kok kabeh kiai sujud kecuali malaikat kan mencelak lah nek mencelak jenenge Islam mungko ning kula kita iblis gak gelem bali lho tiga kan sujud nang wis tak gelem. Nah, ketika gak gelem alasan iblis, apa? Gusti. Apa alasannya engkau menyuruh aku sujud ning gone Adam? Wong materine niku
Bojo kula materi kula sangka ati, materi ini Adam sangka tak. Mboten takut Gusti. Dari pengiran terus diusir. Ketika diusir dari Iblis, Gusti, surga itu habitat saya. Habitat saya dengan para malaikat, itu tempat saya. Nah aku jenengan usir, tak digoni ada. Podo-podo Gusti, podo-podo keluar ke swarga ya podo. Nah terus dia dari pengiran. Ya pokoknya aku gak buat Adam kok podo-podo waktu. Jika kesempatan ya aku. Ya kita terus itu, digodol langsung gak kena lewat pintuan, lewat Hawa. Lalu agak cerita, nak godol langsung itu lewat pintu. Ke pas Iblis godol Nabi Adam merasa lewat nomor Hawa. Konmangan kulti Adam gak gelung-gelung tenang. Sampai pengiran melarang rapat. Larang Hawa diwarai. Ini Adam kan ya, ini istilah gamangan. Mau isi. Paham ya? Jadi kira jino mau jawab. Jadi diwarai. Paham? Malah ini di Quran itu falam ada kos sejarah. Kalau mana nih lagi mana? Tapi nopo ini. Tapi dirai-rai. Sing dilarang pengiran itu orang mangan. Ini namun ini. Itu sebenarnya atau mikir bukan? Wah ya mangan begini kira gitu. Nak mangan orang mangan, nak ngisi kira kepati nopo. Nopo. Akhirnya sebagian ayat dari dapat sejarah. Mana nih nopo ngisi wet nopo. Akhirnya pengiran tersebut. Lah ciri utama maksiat itu mesti berbarengan dengan pornografi. Itu mulai sunat. Ketika Nabi Adam mengatakan kulti, fabadat laguma tawa tuhma. Watofiko yang sifani alimah miwarotin. Ketika Adam mengatakan kulti, langsung pakaiannya terbuka. Begitu juga Hawa. Barang dalam keadaan telanjang bulat. Nah ini berujungnya pengiran ini. Pengiran itu tidak aktif. Dalam keadaan telanjang bulat, Nabi Adam dipanggil, ya Adam. Mayu, ditambah dicoba pengiran, tambah nopo. Dari pengiran itu lucu, pengiran itu penting. Karena Adam itu janggal, pengiran itu ludah. Kau mayu neng diwe, neng bumi, ku podo aja, tetap aja dari tolak. Malah nih kalau anak nakal Sidina Umar itu ini dirapi ceritanya Nabi. Kalau tak ceritanya nakal Sidina Umar itu tidak. Kau mau yang layu nih swargo, ya Adam melayu, ya Adam melayu. Amin ditafiru ya Adam. Dia melayu sama bumi, ku sama aku yang nyesong kabel ya bumi. Gusti, saya lari itu bukan karena lari dari engkau. Kalau bukan sakit. Tapi walakin haya antika. Kalau niku izin, soal jenengan dalam keadaan telannya. Sebab niku fatwa niku yang sifani ali imam bewarokil. Setelah beliau berbusana, berpakaian terus matur pengiran. Lalu lucunya pangeran, sakitnya pangeran. Matur pertama itu langsung diwarai carane kalimat tobat. Carane kalimat tobat itu disebut fatalah Adam mirobi kalimatin fataba. Langsung diwarai. Jadi orang jamu. Ketemu pertama diwarai kalimat tobat. Mau ada setan dendam tambah dendam. Gusti, ketika saya salah diusir, tapi Adam salah diparingi kalimat. Bisa dari pengiran. Lho kok iso nak njaluk kalimat tobat iki. Mboten Gusti, kula rasa tobat-tobatan, padha sesate wae. Wah, Iblis iku padha iki dendam. Kudu sesat bersama. Wis ngono kok obsesine Iblis kudu sesat nopo? Walhasil akhirnya pengiran juga Iblis diusir ke swarga bareng sinten? Adam. Mulane khitab teng ngene Quran itu mindadam yang langsung nganggo jamak andekan Adam dan Hawa kan mutal tasnia karena Iblis bala-balane redaksinya nopo jamak. Dan ini kalau juga kenapa sih Sidina Umar istihad yang begitu yang aneh? Karena anut ceritanya Nabi sama tak ceritanya. Rasulullah zaman Sugeng, zaman Sugeng itu punya dawuh etis. Jika dalam satu daerah ada penyakit pagebluk tahun, penyakit menular, kalau kamu kadung di situ tidak boleh keluar. Kalau kadung di situ tidak boleh. Tapi jika kamu di luar desa itu tidak boleh masuk. Sehingga kalau ada penyakit menular di satu daerah, para sahabat ya di situ. Kadang ya jadi mati betul, mati etak ini, kadang ya kabulutan. Bareng era Sidina Umar. Ketika di satu pemerintahannya ada penyakit tahun, Sidina Umar menyarankan orang keluar. Nah,
Dibantah oleh sahabat-sahabat menangi kebijakan dulu, nggak boleh keluh. Jadi di nomor orang metu kok dari pangeran, nafir rumi kok dari lah, ilah kok dari lah. Aku nanya ning diwae tomo kok dari pangeran, tetep yo marani kok dari pangeran. Jadi Umar tak kok pangeran, "Mas, tak kok kok ono kok Melayu." Lah kemudian Gusti Melayu kula, tetep nang bumine. Dari Umar, mulane sampai jadi terkenal, nafir rumi kok dari lah, yo ilah. Dari sapa aku Melayu? Tapi jenengan Melayu bidukan ora ono kromo. Lah iya. Berarti bidukan bumine sapa? Pangeran. Ono kromo? Bumine. Berarti om yo patupuk ning bumine pangeran. Enggak Melayu, belas aku enggak Melayu. Dari akhir Umar nakal sampai terkenal nafir ruming qadarillah ila napa? Qadarillah. Paham ya? Jadi kan ada mau bojo Melayu ora krono wedi sama masalah ganti masalah yang lain. Ini tetap aja ono apa? Jadi seni ini urip panjang ngoten. Satu masalah kita selesaikan bukan berarti lari dari masalah. Ya ganti masalah. Jadi nafir ruming qadarillah. Itu terinspirasi, ternyata Adam pun nggak bisa lari dari rahmatnya Allah. Mulane wadzannu alla malja'a minallahi illa ilaih. Pada akhirnya kita ubah-ubah ning bumine pengen. Lah niku sing kasus Sayyidina Umar sing diistihad rondo aneh, to Abu Nawas urusan niku. Ini itu kalau nanti cerita berbalik, karena Abu Nawas jadi guyon. Nah, udan melayu, padahal di etika ulama, di sana udan orang lain. Mereka orang mati pangeran kok dipelayon, itu orang do. Tapi semenjak Abu Nawas yang biasa melayu kau udan. Mereka timbang ida-ida. Karena Abu Nawas jadi rusak. Istiadat Sayyidina Umar itu lumayan, karena Abu Nawas pak. Abu Nawas itu kan rahmat. Kenapa Anda lari dari rahmat? Ya benar daripada menginjak-injak. Kalau dia cepat lari dan nyiup kan sudah ada injak-injak, kenapa? Ya saya ini kabel kena hujan lah. Karena menghindari menginjak. Jadi kalau cerita, jadi sebetulnya masalah-masalah alam itu nggak bisa dipungkiri. Misalnya kenapa manusia itu terinspirasi bikin minyak goreng? Terinspirasi kalau makanan mentah itu digodok, dimasakkan ulang. Itu kan manusia itu sebenarnya kan nggak punya akal, ya, tapi instingnya itu terdorong untuk begitu. Coba hewan itu tidak pernah seminar untuk mempertahankan populasinya, tapi tetap aja lancar populasi. Manusia sampai mempertahankan populasi tidak repot lewat seminar pembinaan. Kewan rasa pembinaan titik itu populasinya ganteng. Artinya ya paham ya? Artinya coba yang mengilhami itu akal apa sistem organ dalam tubuh? Sistem organ dalam tubuh. Baik, dan ampun untuk ngeten iki ora usah sampai nanut pakar-pakar. Pokoknya anut informasinya pengiran bahwa kita sebelum wujud yang sekarang itu ngalami jenenge teng alam nopo. Ini disebut wa it'al tudarubu kamin bani nopo. Ada min duhurihim dzurriyyatahum wa asyadahum ala anfusihim. Allah tu nopo piro. Ketika mereka ditanya, apa saya ini Tuhan kalian? Qalu gitu sih. Kalau nyeksa ini nanti dengan pengiran. Wa'ab idatuhum haram. Yauma tubaddalul ardu ghairal ardi. Yauma tubaddalu ing dalem nalikane den genti apa ardu bumi. Utur iringa sira yauma tubaddalu ing dalem dinane den genti apa ardu bumi. Ghairal ardi kang ora bumi sing saiki. Bumi sing saiki to ben digenti bumi yang berbeda. Wasamawatu lan sing genti apa pira-pira langit. Wa utawi yauma tubaddalul ardu ghairal ardi. Dino bumi digenti ku yaumul kiamat iku dina kiamat. Payu saru moko digiring sapa anak manusa ala ardi ing atase bumi belo ingkang putih. Nanti yakin ingkang bersih. Kama fi hadis sahih kan ing dalam hadis Bukhari Muslim. Warwarang lata sapa muslim hadis ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam ayun nabi yauma idin. Aina iku ing di anasu teng manusa. Aina nasu yauma idin. Aina iku ana ing di anasu teng manusa yauma idin ing dinane kiamat. Nah bumi ini pun hilang, langit ini pun hilang, terus manusia tembudi. Kalau jauh sopo nabi, alat siro, ngatasé siro. Ini siro itu bohong, mana nih buat bohong. Warga Rasulullah podo sepanjang agama ini kudu cerita nurut. Ini kalau tak mencukup.
Ketika kita mati itu kan kita sudah jadi alam roh. Alam roh itu terbang teng alam langit. Ya. Alam roh itu terbang teng alam langit. Nak wong kuno darani alam roh gentayangan. Gentayangan itu antara langit mbek bumi. Lah Tuhan mendesain alam roh gentayangan ini mergo dienggo persiapan. Paham nggih? Nggo persiapan nak bumine dilangno. Jadi tetap iso gentayangan. Mulane roh tetap gentayangan coba mergo ini paham. Jadi iku pintere wong kuno. So ben kan bumi ilang. Langit hilang. Mulane kok apa yo pinter. Gusti lah, manusa kan ning bumi, nek bumi hilang ning ndi? Cuma aku bumi ne. Lah, apa ora goblok. Lah nek bumi ne digakok terus manusa ning diambil Nabi alas sirat. Ini ku cara wong kuno, kok pancen dari awal didesain mengawang. Karena didesain mengawang ku persiapane pangeran nak bumi langit itu buah, roke jadi iso genah. Ampun, roke saul malaikat kebun rokok bang. Nak tepaan di saleh malaikat itu kan kalau guna kok. Tepat-tepat jadi gentayangan. Lalu gimana itu benar? Tak boleh buat jadi jauh jadi gentayangan. Tapi mau kuno tak gawe kok ini. Ya memang begitu. Sampai tak cerita kiamat yang versi Quran hadis, yang versi hadis yang cerita detail-detail itu hadis. Karena Quran hanya cerita mujmalnya. Lu suka nak kiamat. Lu kaji Nabi itu tangi. Kaji Nabi tangi itu ngendikane kaji Nabi. Aku tangi pas di depan ars. Ya, tentu orang-orang papan atas di depan apa? Ars. Kue bening ember, bening Thailand, orang-orang. Kue bening dia. Ini cerita kali-kali. Itu tentang nonton hadis. Sekarang jari Nabi, pas aku geda-geda ngilangi turok, pas Nabi kamane nyawur-nyawur ngeten ngilangi bekas-bekas apa? Turok, debu karena tangi sanging kubur. Aku melengah. Jebule Musa utawa to aku. Dengan Nabi tersinggung. Aku ini wong paling abdul kok kedisian to. Musa. Lane ditakoni ya Musa. Tapi mbak aku di sini. Nabi gak terima ora kalah dhisik sinten. Nabi sinten? Musa. Lah kan Nabi ra trimo ya ana solusi. Ku Nabi Musa ora trimo. Ketika ning alam merah ketemu dene ning sange tak 6. Nabi sik munggah. Nangis Nabi Musa. Tapi kenapa kena? Saya tidak mengira kalau ada orang dunia yang nyalip Mak Musa. Jadi Nabi-Nabi itu ya lucu. Jadi itu kasih tokai. Jadi sebenarnya kompetisi misalnya mungkin tidak terima kalangan bagus juga itu tidak apa-apa. Sebenarnya fair saja tidak apa-apa. Tapi kenapa saingan tidak mungkin deh. Milah ngasih weh. Milah taklim. Artinya tidak mau Nabi-Nabi lah kita percaya. Jadi artinya kalau permainan ya fair. Terima. Hasil. Nah, saya kira Nabi Ibrahim kan Nabi papan atas. Ibrahim malah wis ngadeg, melok nyekeli tiang arah. Tapi Nabi Muhammad ikhlas. Kenapa lah kok jenengan ikhlas? Iku bapakku. Jadi gak apa-apa lah itu. Jadi lucu. Itu gak apa-apa itu bapak. Ibrahim kelasnya wis kok imun, dan itu nyekeli arah. Kelasnya wis bakal nyekeli apa? Lah malaikat wis matek kabeh, malaikat sing pirang-pirang sing jutaan wis matek kabeh. Malaikat mung karek wudu wae milu arsyarab jika yomain fawqahu napa samania. Jadi malaikat mung karek wudu sing nggawa napa arah. Terus ketambahan nabi-nabi papan atas melo-melo pikir arah Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Muhammad. Wah nabi-nabi sing biasa cek ning gurine meneh. Kowe-kowe ora beto. Mulane nek butuh warga kangelan, mergo nabi penyapati golek ini ra ketekel. Ku golek-golek nure kelakui. Jadi baca tenang. Makanya orang disuruh memperbanyak nur. Karena semakin sinar kita banyak, semakin cepat kan Nabi Muhammad boleh. Disebut yaum matarul mu'minina wal mu'minat yas'anuhum baina aydihim wa bi aymam. Mulane nak wudu disunatkan cari bakso rai terus sirah. Bakso setengah sirah, semua sirah. Bakso tangan terus sikut nanti adus. Untuk memperbanyak nomor nur, jadi kon nguwari, mergo ben gak kelap. Jadi nek sing mazhab Syafi'i mau diambil rambut sitok, malah kelap-kelip. Lho nggih, lho kesunatane waktu roh sing ngaten tengene hadis. Niki delok lho. Saya punya sanad dari guru saya sampai Rasulullah. Saya tidak tahu dhewe ra nglakoni, mergo mazhab Syafi'i jual-jual sirah wis cukup. Sanadnya tuh gini. Fa'al saqo ibhamaihi ala tomakai udunaihi. Wa al-taqa musabbihatahu ala musabbihati. Nggih. Akbala biadi hakada. Terus ngeten niki ngeten. Terus niki akbaro ngeten. Setelah sampai ke paru semua akbala hakada. Jadi Nabi kalau masuk roksi itu ngeten, paham ya?
Ngenten terus ngenten sampai ngenten. Jadi prakteknya ya maksud jamir. Paham ya? Prakteknya maksud jamir. Kemudian di era fikih, Imam Syafi'i berpendapat wamsaku diruusiku. Karena baitul litafid. Maknanya pokoknya bagian sirah. Ya, jenis bagian paling cilik lah itu tetap nopo. Bagian. Itu diarani sirah. Akhirnya rambut kita lah asal jening gas, jening sirah tetap. Lalu NU nak kudu jual jawel perkara ini macam nopo. Wah, nah Abu Hanifah nyarat minimal seperempat sirah. Jadi sampean tak bulon Hanafi sirah untuk ngeten. Tapi nak sing persis manggi. Yang ini pulau kadang-kadang lakoni bang giling-gilingan ya tahu, tapi nyenten terus nyenten sampai ngeten. Lah kalau masuk tangan di sampai sini, meskipun wajibnya mirip pakon sampai sini. Begitu juga misalnya masuk sikil, tidak hanya kabel, tidak hanya mata kaki, sampai ke nopo jenenge sampai ke lentis. Karena untuk memperbanyak nopo, nah itu yang digawe Nabi. Inna ummati yus'auna yaumal qiyamati hurran muhajjali. Umatku sampeyan diundang ora ini do mencorong, tangane do mencorong min asari wudu. Mergo bekas-bekase. Paman aroda ayuti labro tau kaya palsing kepengin gawakno sinare ya lakoni. Mulane wong wong sing was-was terus nyemplung kali ben mulisan. Dadi sinar kok ra iso tangan kurang terus tak awak. Ya, tapi urusannya waktu kali kadang ngambil ngentut malah ngunatanya malah ngerusak wong akeh loh. Karena bekas ngentutnya tentu orang lain tidak berkenan. Mulai wudu disunatno ning banyu sing manjur, ben gak bekasi wong. Sama nak judono sana. Lah lewat sistem begini, lewat identifikasi begini, itu mempercepat tugas malaikat. Mempercepat tugas apa? Malaikat. Sama nak cerita. Hisab itu mau sedih. Jadi ngepok nongol ini rokok cepet banget tuh kan. Metu nih angin apa repot. Jadi cepet banget. Jadi sistem ini nanti mempercepat malaikat. Ini sama tak ceritani ilmu orang-orang masa. Enggak tenang gimana? Kan dari awal sudah dirilis. Yau mata kuat tujuh, watap yadu wujud. Jadi ambil sing ini hitam kelam, paham ya? Berarti langsung ambil malaikat digiring. Wah itu mesti wong kafir, dakok kiwo. Engko ambil sing watap yadu wujud. Wong sing raine ana padame didakok yamin, didakok tenan berarti wong mau nak sing sinare utuh mukmin papan atas, separuh menengah, kelibu. Jadi kok malaikat karena itu tadi orang akan digiring sesuai nuri. Lumayan sih mboten guyon. Sesuai nopo? Nuri. Yang atas ayat anurum beda aidihim wa bi aimanihim. Karena nur kita ini pas-pasan, yaquluna rabbana atmim lana nopo? Nurul, Gusti Nur kula sempurna, sawah bersinar. Jadi kanjeng Nabi yang bertakwa pangeran, ya Rasulullah, ya Allah, umat saya di mana? Pokoknya sing nuri akeh umat. Gusti kok marep malaikat lah ora banyak proposal, ora banyak tingkah. Terus nuri akeh itu berarti duwe hisab. Terus langsung ke swarga, tak kedepan ke pada swarga. Karena nuri akeh ini ora pantes gun rokok langsung pur-pur gula apa? Barang sing separuh nang nuri separuh gelap napa? Para buah kabeh ning pager swarga asabil Wah, macam gede tenan. Diutukno neraka ora pantes duwe separuh nur, diutukno swarga. Gak memenuhi poinnya untuk opat. Poinnya napa? Berarti ki tenan. Akeh gelape dalam nur iki neraka ya. Napa? Neraka. Lah pakone neraka iku mulai terjadi sapa? Paham ya? Mulai terjadi apa? Tadi Nabi Gusti. Saya tidak pernah minta apa-apa zaman tentunya. Kabeh Nabi jinan kei mujizat. Musa ditongkat sapi, Muhammad mudah-mudah terakhir tongkat nopo. Tak terus dia mas. Nah, itu kompensasinya ganti hak syafaat tengah akhir. Soalnya telah pelitlah niku umat pulau Gusti. Niku kudu dikono swarga. Ya mas tapi 1 tahun rokok mboten napa-napa to. Tapi terdaftar di semua. Terdaftar jalan nopo. Memang sebab itu nur ini penting sekali. Paham? Jadi sebenarnya malaikat itu cepat kerja. Lah yang lebih parah lagi, makanya ning Quran kan nonton wamta yuyo wa ayyuhal muslim. Orang-orang pendosa otomatis terpisah. Karena sing rajin nur mesti terpisah mbek sing duwe. Sama tak tirang iki bener kiamat kuwi sebenarnya. Baru ngomong sing duwe nur mbek rajin nur terpisah. Terus paduri babe nagum bisuril laruba. Langsung dipisah mbek garis demarkasi, mbek pagar. Pagar itu gede kuat. Terus batinuhum fir rahmah.
Orang yang dalam pagar otomatis dalam surga. Wa zahiruhu min qibalil ada. Orang yang di luar pagar itu otomatis neraka. Lah yang di tengah-tengah pagar itu sing wa al a'rafi rijal sing iki rukun barang sing pagar tengah itu. Dilebokno neraka yo bola-balik ngaji. Swarga men ngliri wong atine macam-macam, terlantar wong akeh. Tetep akal bil mobil arawi terus. Ada kubus warga ada assalamualaikum itu salam tok tapi ora iso mlebu napa warga tapi wa ida suribat absolum tilpo asabil nah bareng diaduk non rokok pengiran Gusti pun tang pager lah pokoke ora mlebu napa tapi wong mesti lekokno warga Gusti mosok ndelok tok terus wiridane ngono terus ono kubus warga dari Gusti delok wong tolong nang ngeloni napa bida dari delok wong do pesta dekne mau napa Gusti mosok ndelok tok. Dan daripada itu, dia ini dulu nang rokok, gitu ngeten lah. Lha iku tenan ngono terus. Wong suri Pak Abdul Til Pak Ada Bintang, kalau Robbana atas alam al-Qaumi, sunat itu kan terus. Nanti tuh pengen tak apa-apa, tapi enggak tertarik ya, Pak. Terus sudah begitu. Dan itu cerita-cerita jemben sama orang Masar. Jadi hanya sekitar 4 jam itu selesai bisa. Tidak sampai 4 jam selesai. Kenapa malaikat cepat? Karena identifikasinya sudah dipersiapkan. Ini juga anggere sing ra duwe nur berarti kafir, sing duwe nur berarti mukmin. Nak nure sempurna, papan atas, menengah ya kelas tengah. Kalau kelas kelik ya papan bawah. Itu disebut yu'raful mujrimuna bi imahum fa yuqadu bin nawasi wal aqdam. Orang-orang pendosa juga dikenali lewat alamat-alamat khas pendosa. Dan sama, orang-orang baik juga dikenali sima rumti wujuhim min asari sujud. Jadi wong apik ya malaikat seperti ini, wong elek ya cepet. Justru karena sudah ada alamat ini cepat sekali penyelesaian itu karena sudah ada semua. Wis jelas posisi masing-masing napa? Lah payu kudu dinawasi walak temu wong kuno itu nak dereng di warga digludung. Ojo sampai digludungno niku wong neraka ngene iki gambarane. Ulama kabeh wis meniki sanate dikira suwun. Yang neraka gambarane. Iki disebut payu qadu bin nawasi. Nawasi itu bathuk. Nggih, nawasi napa? Bathuk. Wal aqdam niku maknane delama. Ngeten nggih, saking guru-guru kula ben ora sampeyan carane ben neraka. Kenapa sampeyan ora takok kula? Wis iso dhewe. Ngeten. Lha kok mboten tuyen. Niki sanad saking Kanjeng Nabi. Jadi gambarannya neraka ngeten. Ngeten nggih. Terus ngeten. Dados 2 tangan di dibelah di bawah. Nggih, terus delamaane ngantos tok bathuk. Sehingga bentuknya koyo bola. Mulane wong kuno darani glin disebut fayu qalu bin nawasi walada. So ben dilebokno neraka bathuke bareng mek delamaane. Mergo bentuke ngoten iki. Disebut waja'alna min baini aydihim tasaw wa min khalfihim wa tudringin waja'alna ala nati bahlana yasin wa qur'an inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fa ya ilal arqam fahum makum. Jadi bathuke ditepuk ngeten, sirahe ditepuk ngeten. Ditepuk ngeten dibarengno mbek delamaane. Wis pokoke ditepuk koyo bola. Iku yang mempercepat kerja malaikat. Mereka nak nyeret sesuai. Jadi pengeran mempersiapkan betul teknik percepatan kita. Mana kalau keluar wadang, kalau keluar wadang. Lalu juta markah titik. Nure apa sih? Kalau nanti tenang. Pulau itu termasuk ngapal Quran tenang. Nanti jadi Quran macam jadi nur tenang. Jadi kalau ngomongin saya enak itu jadi dia itu beda tenan. Nak nur pulau kata beda tenan. Tolong pulau justru wah, itu paling kurang ayat. Wah kelap tolong jelas kelap terus. Dijamin kelap. Buat hafal Quran paham. Itu kualitasnya lebih cerah. Mana nanti rapat ya Cina tapi rapat cerah itu kan padarnya juga. Mana sering juga sudah berarti rapat akeh gitu. Ya itu kan sesuai amal masing-masing. Jelas bahwa gue apalagi sedikit sebrak, gue saja. Dulu gue sing akeh nyemplung wae. Coba tadi cerita akhirnya wonten hadis ini. Nyemplung wae. Lan ada julung itu di kafe. Ben bersih. Memang wonten ceritanya. Itu hanya 4 bulan sidang hari ini, hanya sekitar 4 jam, 3 jam untuk selesai. Karena identifikasinya dipersiapkan. Dan malaikat karena mau geludung ngomong kafir, lupa.
Mesti kerudung dulu, buat guna. Nyatanya betul. Ambil uang kok ambilin rokok itu kok melakukan saya. Yatsu ala rubbate. Paham dia bagi tengah hati yatsu ala rubbate. Jadi apa yang rokok menampang. Terus dari pangeran, mak sapa atem tok sing wong iku. Mergo nak wong kafir sing gak dikapian, gak iman, gak bentuke koyo bal mau cepet digludungno niku. Atek ning nerakane tertatih-tatih itu berarti diganduli imane. Diganduli napa? Imane. Di sini ini hanya Kanjeng Nabi memberi sapa. Jadi imane enggak dulu. Jadi nak ben rokok diganduli akhir enggak cepat. Malaikat narik iso rokok. Mergo diganduli malaikat rahmat iki ora iman. Cuma imane kelap-kelip dari sinari menuju istri boleh weteng malah itu pokoknya nemen kelap-kelip. Mulane malaikat lah yo bingung, dijebok nanti swarga ora pantes neraka ora pantes. Yo akhire terdampar suwi tengoro-oro napa. Dan ini nyata betul. Kalau lah ngerasa, itu memang nyata betul. Kabeh ulama itu ngerasa, suasana itu ngerasa. Itu memang nyata betul, mudah dirasakan. Jadi alam akhirat meskipun belum terjadi, itu mudah dirasakan. Jadi sini ini terjadi makom syafaat. Ini terjadi makom syafaat. Bahwa Rasulullah itu punya hak syafaat siapapun asal nanti meyakini la ilaha illallah dan mati ala iman. Dia mati nopo. Karena tidak mungkin kalimat la ilaha illallah dibakar di neraka. Mulane ketika Nabi wa innan nar la taqulu atar sujud. Jadi bunyi pengajar batuk tinggal sujud kok dia. Mulane ketika ada sahabat, ya Rasulullah, saya ini ingin masuk surga. Coba dengan bunga yang boleh terjadi suaraku. Jadi Nabi hanya satu. Fa'inni ala nafsi ketika protes sujud. Ya wes, aku bantu ngekeh nopo sujud. Fa'innan nar la taqulu atar sujud. Karena neraka ora iso bakar bekas sujud. Akhirnya wong lumba-lumba gawe buka. Jadi kalau hati, lu buatan ini buatan ngeritik sinten-sinten. Nah, sampai ngeritik hatinya sampai. Nah, kalau ngomong hadis loh, sampai ngeritik kelompok tertentu. Itu hatinya sampai ngeritik. Nah, aku mau cerita aku ngalim lagi kepentingan ngeritik. Kalau buatan di kepentingan apa? Ngeritik. Pokoknya kalau ngareno si marum bijuhim min asari bekate. Kabeh ulama itu ijma, maknane bekas sujud itu ora urusan ireng ing batul boten. Nur sing mewakili asari. Paham ya? Nur sing mewakili asari. Tapi nek ana sing ngecap ora sing sujud ya sae tetep sae. Hanya tidak ada masalah. Urusan masing-masing itu tidak ada masalah. Sementing waktu darah sing ra ngecap kok sujud kurang. Lara sing kemele malah gak ngono. Misale kaya aku ora sujud. Wah, ada pulang nanti bekas murah. Malah repot. Lara nyanyian agak ora bare malah. Lho iki lara nyanyian agak ono. Misale sing baru ngecap, wah, orang ngecap berarti sujude ku kurang. Jare sing suka. Wah, aku ora ngecap udah cetak larang po. Repot. Ade terus ngono repot. Aku mau juga bantah-bantah. Ciri utama ibadah itu ikhlas. Nek milih ngono ya ora usah peduli dikomentari. Wah. Tapi kan itu dikritik, jadi aku mau ora ikhlas malah rugi. Wis ngecap kan bus warga mergo gak itu utama aku. Mana yang daerah kula mau cerita, ana wong terkenal wali. Para terkenal wali ana sing menyaksikan kewaliane. Cara menyaksikan di podium di depan umum. Wah, ngono kok wali kelakuane ngene-ngene. Si wali yang dikira wali tadi, sing terkenal wali tenan ora enggak semua awam terkenal wali ora wali. Wong awam yo ora jelas wong nganggur, ana wong darani wali yo ora yo saenake dhewe. Si wali tadi mau protes. Kalau tak protes, wong dinya di depan. Coba protes mereka itu jadi wali. Terutama wali itu sabar. Dia pun tak protes. Dari dia itu ngandani wali itu dibodohikan. Mergo sing ngandani itu ya kurang ajar niate. Jadi pengajian aku lah nang tukaran repot aku. Repot. Motor mboten enten bare. Kula niku wong alim namung maca hadis. Memang asari sujud itu sering disebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam napa bekas sujud. Dan ketika kata bekas nih orang nafsiri bener. Ya terserah masing-masing nanti. Yang jelas kalau masalah Quran dan hadis memang maknanya bekas sujud itu satu nur
Sing menjadi identifikasi para malaikat untuk memastikan bahwa nur ini bukti orang ini pernah nopo. Itu yang diijma'i ulama. Ya tentu sujud dengan kualitas sujud, termasuk sujud tatine, sujud anggotane, semuanya sujud. Orang kok baru sujud tapi artinya berontak, Gusti. Foto-foto kamu lho kono bojone ayu kula kok elek. Kula tak sujud tentin dengan bengi bojo ayu dari malah dari pangeran. Sujud berontak. Sujud kok napa? Berontak. Nah itu dia mau sujud dua-dua tapi uteke enggak. Paham ya? Lha iku ora ono bekate sujud juga sampean mergo atine napa? Nah sujud tenan gak ngono. Gusti sinten mawon sampean kaya napa-napa terserah wae jenengan. Tapi jenengan mun dikekno tiyang katalah ngekeki kula kan yo ora kurang. Iku nek kudu jatah. Tapi wong-wong nggih tetep entuk napa? Iku sujud tenan. Nek nak beruntak foto-foto tiyang Gusti. Sing dia sugih kene gampang kula kok melarat. Maksudnya jenengan apa? Maksudnya jenengan apa? Oh, gendong iku sujud kok napa? Paham ini kula itu. Sebab itu nanti di akhir disebut wamta yauma ayyuhal mujrim. Otomatis para pendosa ini terpisah tentang mukmin. Lah nanti juga sama setelah di surga disortir lagi. Yang nurnya sempurna di papan atas, sing menengah ya ning surga tengah. Iki kok ini singkat masuk kanca kula wae. Gus, ojo dadi wong saleh nemen. Ben swargane ora lebih. Nah, saleh nemen-nemen ora kanthi nasi sungkan gak enak. Jadi nak saleh nemen-nemen swargane ora gak enak sungkan. Ning swarga tapi gak enak. Mau nih bisa jadi sungkan, maksudnya orang kaji nabi ditinggal meloni apa? Soalnya biasa lah itu, aku ngopi aku pancet. Tata kenangan ya tata. Malah nih kalau termasuk ulama sing soleh biasa, kita kenangan kok. Kok repot? Suatu apa atas ya apa? Tawar rukirlah, zaman pawan-pawan nopo. Malah nanti cerita kitab-kitab sufi malah lucu mana? Dan sikap menurut cerita yang tentu wali-wali ini teng swarga. Golongan Abu Yazid Al-Bustami, Abdul Qadir teng swarga. Jadi ini cerita sufi, sampean percaya kena, orang yang kena masalah cerita mau. Cuma orang percaya cek nemennya. Barang wali-wali papan atas swarga paling aneh. Lha, Mustafa kok kau? Lalu kan kok kau? Padahal ya, nanti kiri suwi kan ya catat warga, maksudnya ya lewat jalur kiri suwi tak. Nanti kan lewat jalur ulama, jadi gitu warga itu kan macam-macam. Jalur kiri sabar gitu, warga. Jalur mati syahid gitu, warga. Jalur ngalim gitu apa? Warga. Sedekah lomo juga gitu apa? Warga. Sampai malaikat bingung hisapkan itu. Jadi orang wong sugih, wong ngalim, mati syahid, kiri sabar, bantah-bantahan seperti berguna apa? Jari singkirung, jari dewi nabi nak mengkiri sabar swargane cepet. Jari suka ora dewi nabi sing sugih sedekah swargane. Jadi pengiran itu jari kiai ini. Ora dari kanjeng nabi nak ulama iku ngarep. Jari mati saya kok sing hadis seorang yang mati syahid itu. Yo sekarang nak mati syahid langsung cepet. Jari pengiran itu Jibril wong papat iku pisah. Nang dipisah malaikate takok. Kiri sabar. Kowe kok ora nangkir sabar Gusti jare sapa? Iki jare Pak Kiai. Yo aja ngisi kiai. Wong mati sae, kowe nganti semangat mati sae sing mari sapa? Nggih Pak Kiai. Ngono lho, siksa pada Pak Kiai. Tukang kok, kowe kok ora satu satu Gusti iki jare Pak Kiai. Akhire waktu itu sepasang mlebu swarga ben kiai di. Lah Pak Kiai ini lucu. Wes Pak Kiai mau mlebu swarga. Kalau aku itu ngaji ku dibiayai kita perkara kalau sakit ngaji dibiayai. Jadi akhirnya menang suke. Bareng menang suke, oke itu depan. Ning dunia akhirat menang cek pacet. Karena kita Gusti pancet ngomong. Teng dunia nganti akhirat bolak-balik menang ngono. Lah kentenan sing suke. Aku zaman yang suka, yang dunia, nak kawan pembantu gak enak saya mlebu bareng lek ketemu wong kene pembantu meneh. Wah, ya repot tenan, cerita itu bener perkara tenan ya. Ya nak cerita itu bener ke perkara apa? Perkara. Iku, ya bolak-balik kok. Gusti ning dunia akhirat bolak-balik sing menang dia wong apa? Sadane wis sepakat, Pak Kiai kan mesti wis sepakat wong 25.
Tapi pakene sing mondokno demi ae sing biayai iku. Gusti, ini masalah sing biayai. Musolane masjid sing bangun. Akhirnya Pak Kiai suaranya kan paling diterima, sing juga ya. Nah, pasti juga sing marat. Gusti kok pancet mawon teng dunya akhirat sing menang kok apa napa? Wah bahaya. Menurut cerita wali lucu-lucu. Akhirnya barang rugen digodai Mustafa digodai ka ono. Dari wali kita iku dhisik mlebu swarga dendam ning dunya bojone elek. Jadi saya isiku ngeloni digagal. Mergo dendam bojone napa? Mulane donga wong mati ono sing donga nakal. Iku anggere misale rugen mati, iku mesti dongane abdul hudan khairan min. Ya Allah, tenggonya bojone kok elek genti. Itu kan donga wong mati kok kacau. Gusti tolong ganti bojo ini dengan bojo yang lebih baik. Wajaran khairan min. Jadi rumahnya ya ganti, istrinya juga ganti. Lah orang yang julid kayak gitu tentu nanti di surga kan akan melawan widadari, mergo dendam. Napa? Dendam napa? Di bojo. Wajaran khairan min. Sampai satu. Begitu juga sing napa? Sing tukang marat ning dunya. Amen mangan ning pawon wis golek kancane men mangan. Mergo dendam ning dunya ora tau mangan Ya terus dari wali-wali mau, lah kita ini wali papan atas. Mulai dulu obsesinya kepengen melihat pangeran bukro tahu wasilah. Falikul lenjajahu. Sehingga wali-wali yo kepingin roh pangeran yang menawar pangeran Sing iki amen orientasi mangan yang men pawon swarga mangan. Bar mangan telur. Bar telur tuh mangan meneh. Telur meneh. Lah sing model kene iki mlebune inna ansa'na hunna napa? Insa'a faj'alna hunna napa? Abkar. Penggaweane men merawani. Quran iki lucu. Cerita kok inna ansa'na hunna insa'a faj'alna hunna napa? Abkar. Beda dengan keluargane wali-wali papan atas juga iso disebut. Sing disebut fa'ama ingkana minal muqarrabin farauhu wa raihan. Ini enggak bisa dijelaskan. Malah enaroat walau duna samiat wala qatara ala qalbi basar. Mata tidak pernah terlintas, dia tidak pernah terlintas. Pokoknya semua nikmat yang enggak pernah terlintas di dunia. Nah nikmat saya kan terlintas bolak-balik. Paham itu? Jadi wes ra iso layu takayap nikmatnya sing papan atas itu. Mulai dari Quran mau farauhu wa raihan. Tapi namin asabil yamin mau sing swargane mau sing bisi terima kudu timbang mulai berpakanan wa fahiyatin katsira buah sing akeh lama tuati wala mamwa bariku dudam bapurusi marfu abarku amen kala inna ansa nauna napa insya berarti kalau ini perawan nek pada nauna napa lalu kalau geger dari Quran pornografi kok kasusnya paham ya terus niki lah swargane sampean terserah nek ora terlempar tidak napa. Nah itu satu-satunya jalan juga jadidu imanakum biqauli la ilaha illallah. Mohon terus nanti. Wa utawi yaumatu badalul ardu yaumul kiamat dina kiamat. Pagi saru mongko dikirim sapa anasu manusa ala ardin sedo. Qala ala sirat wa qarajulan padha muncul sapa ngakeh ekor. Tegese muncul sapa wae menal kuburi sanging kuburan lillahi maring Allah. Al-wasiti ingkang isa al-qahari ingkang akeh maksane. Maksude wong liya ora iso maksakan kehendak namung Allah Taala. Wa ta'ala lan ningali sira ya Muhammad tufsiru tegese ningali sira al-mujrimina ing grogro pendosa il kafirin yauma idzin ing dinane hisab. Muqarranina alif den blinggu kabeh, masdudina tegese den blinggu kabeh ma'al saya ini. Sertane setan-setane ngomong kabeh fil aswati dan grogro blinggu. Ayo kudu tegese grogro blinggu wala lan grogro rantai. Cara bilhum te pakaiane penduduk neraka, kumusuhum tegese utawi baju-bajune penduduk neraka mingkotirone. Iku saking unsur tembaga. Liana ukron tak maksude napa? Minyak sing saking unsur tembaga. Liana ukron tak mingkotiron pablahu temen isti alinari krana nyunup geni. Wa tasalan apa sing ngrungkepi, tak lu tegese ngrungkepi dari berbagai arah jero ing rai-raine asabinar apa anaro neraka. Lihat ya Allah supaya males mutalikun bikara sapa Allah kula nasin saben-saben awak-awakan mang apa yang dapat kang lakoni apa kula nasin ben khairin sange kaapian wasarinan keelian inna wa ta'ala wa ta'ala kitab cepet oleh ngeke kitab yuhati bumi kitab sapa Allah taala jami al-qalbi ing sakabehane makhluk
mau dihisab pikot brinis pinaharin mutah kadar separuh rino. Iya toh nggih. Rino penuh niku pinten? 12 jam nggih. Rino penuh itu 12 jam. Separuhnya separuh pinten Bu? Mau separuhnya rinane tok, separuh nahar. Nahar itu esuk nganti dhuwur. Niku napa? Nah, berarti 4 jam. Kan sedina itu 12 jam. 6 separuhnya meneh. Ya 3 jam. Ya malah nek apa kok cepat ya mau identifikasine mau rai burem rai gak niku. Lihat hadis sing krana hadis bisa dikagak kono kabeh. Hadal Qur'an utai Qur'an balagun ku peringatan dinasi maring manusa. Pun jelas turun apa Qur'an ditablihin krana nyampe ana ning nas. Waling zarulan supaya dikai peringatan sapa ngakeh di iklan Qur'an. Wal ya alam ulang supaya ngerti sapa ngakeh bima kelan perkara iki kang dalam Qur'an nang hujah sing grogro hujah. Quran diturunkan 30 juz, diterangno hujah-hujah ilmiah, argumentasi ilmiah. Kabeh iku mung ben manusa roh, en nama wa ilahu wahid. Berarti bener ngaji kula wau. Kabeh itu diturunno mung memastikan makna la ilaha illallah. Jadi Quran 30 juz diturunno iku mung nerangno hujah ilmiah ben wong roh tenan nak hakikate an nama wa ilahu wahid. Berarti hakikate napa la ilaha illallah. Wal ya'lamulan supaya ngerti sapa manusa kabeh bima lan perkara kang dalam Quran. Rupane ngerti apa an nama dua. Angin mestine te Allah taala iku ilahun niku pangeran wahidun kang siji. Wis pokoke Quran latihan ngaji latihan macam-macam muarane la ilaha illallah. Wal yadzakarulan supaya eling sapa ulul albab wong sing duwe akal. Itu mutak dengan jono takfil asifidal yak tak itu. Dikete dadi nampa nasihat sapa ulul albab ngomong sing dene akal. Asal usul iki ngomong sing dia akal.